Čo tam máš do piče? On či čaká na brzdoch. Dobre ti to ide, zatiaľ to je dobre. Buongiorno, gigolo. Ai ai gigolo. Ai ai gigolo. Ai ai gigolo. Oj oj gigolo. Malá kozička, hladná som od malička a Na čo čakáš? Si myslíš, že čo? Že ten listoček ti skočí do auta? A nebože. Čo je? Vezme na hlavnej. Toto je nemožné. No čo, budíček? Tento nevydržal, a ty čo? Že prečo? Žiadli na mňa tvoja holka, žiadli na mňa tvoja čutka,
Žiarli na mňa tvoja čajka, vieš, že som lepší ako ona. Žiarli na mňa tvoja holka. Dobrý, pohoda. A tebe nefungujú brzdové zase. Let's go, baby, let's go. On the yacht, surrounded by pretty women. Can't believe I'm here. There she walks by me. Čo je? Ešte to skús na chvíľku. Teraz sa ukázalo, že cez právnika pána Miškoviča vyťahujú obrovské peniaze. طلت بصت فيا توصت ملت ليا بثانية وحست طلت بصت فيا توصت ملت ليا بثانية وحست قلبي تلفت قامت لفت